Atochin mising chitab Kalenjin en taunet nebo tetutiet nebo Ikweny Emet neitong'eten ketesiet nebo Kass TV. Kainenyun ko Victor Korir. Ngetaune logoiwek county nebo Bomet ole kakotestai President William Ruto ak kokimit komonutiet nebo kosirgei biikab emet en tuget nelel nebo konyoiset nebo SHA ole kamwa kole kokonyor chong'indab biikab emet toretet nebo konyoiset kobun tetutyonotok ngekerchin ak tuget nekibo tai nebo NHIF. Kamwa Ruto nekamiten Bomet en igorta nebo konoretab neki MP nebo Chepalungu John Koech kole akoi inguni kokosirgei biik cheite million 21 en tetutiet nebo SHA ole kosom biikab emet koistoengei ng'alek chebo lembech cheleto alake en biikab emet chemwoe kole maboisie komie tetutiet nebo SHA. Kinyoru report nekachobwech Festus Rono. Kong'ololi en Olbutyo en Chepalungu en igorto nebo konoretab neki MP nebo Chepalungu ako ki minister kora John Koech, komwa President Dr. William Ruto kole tetutiet nebo tuget nelel nebo SHA kotinye kelchinoik chechang angekerchin ak tuget nekibo tai nebo NHIF. Sajili iko na faida mara tatu ya muhimu. Ya kwanza, inakupatia wewe mwananchi utambulike wakati unaenda dispensary, wakati unaenda health center, wakati unaenda level 3, level 4. Na ukifika pale, kama ulikuwa hospitali wiki 2, wiki 3, mwezi 1, miezi 2 iliyopita, hauhitaji tena kubeba ile exercise book ya karatasi ile. Sasa maneno yako itakuwa tayari hospitalini. NHIF ilikuwa inafikia watu 20% ya Kenya. 80% walikuwa wanahangaika. So tumesema, and this is the commitment I made to the people of Kenya, ya kwamba tutafanya universal health. Sio wale wako na uwezo na kazi peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Kamwa President Ruto kole akoi inguni kokokosirgei biik cheite milionisiek 21 ole kailos county nebo Bomet kosubkei ak nemiten barak koitetab biik chekikosirgei. Kufikia sasa, jana, watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa program ya SHA. Ile zamani ya NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million. Na hii mpango itafikia kila mtu. Maneno ya SHA, registration ya SHA, Bomet County ndio namba 2 Kenya mzima kwa registration. Inamaanisha mnaelewa. Kuna wengine wanaendelea kusema maneno, maneno, maneno. Nyinyi hamsemi maneno, mnafanya mambo. Koikochi kosubet ng'alalanoton gavana nebo Bomet, Professor Hilary Barchok, gavana nebo Kericho, Dr. Eric Mutai, ak gavana nebo Narok, Patrick Ole Ntutu, kiit nekacher biikab emet kosirgei en tugonoton bo SHA. And as Bomet, we are number 2 in terms of registration in the entire republic. And in the next few months, tutakuwa nambari 1. As we are speaking, registration inaendelea pale nje. Kates komwa President Ruto kole tinye tetutik serikali nebo kotononchigei sipitalit agetugul kong'eten dispensary akoi sipitalisiek cheechen en aletab kerichek asikonyumnyum letaetab kerichek koityi sipitalisiek en counties. Hospitali, county ina order dawa, inakuja inakaa kwa store ya county, inatoka kwa store ya county, inaenda kwa store ya sub county, inatoka kwa store ya sub county. By the time inafika dispensary, madawa ime expire. Sasa tumesema madawa inatoka moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka dispensary, moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka health center, so that we cut down on the red tape na madawa ipatikane hospitalini. Kong'eten county nebo Bomet, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyun ko Festus Rono. Ak en kasarata kakomwa President William Ruto kole matindoi kaiweiset agetugul akobo lewenisiet nebo 2027 en kit nekamwa kole chobot kobelgei ak chi agetugul nemoche boroinotok bo President. Kamwa Ruto kole ng'alalet nekotestai en kwenutab alak en kandoikab bolotet chemoe kokochi inendet kosubet komotindoi tetutik chebo kokanapta bandap tai nebo emet. Koimongei akichek kandoik chekoboto Majority Leader en Senate nebo emoni, Senator Aaron Cheruiyot, akosom kandoikab bolotet kobun opposition kokonyit kandoinatetab emet. Na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027, sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027, mimi najua vile nitapita hiyo mtihani. Kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo. Na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa better. Kahawa inalipa better. Fertilizer nimeteremsha chini. Maziwa inalipa better. Sio ndio mtihani? Mliniambia niunganishe stima. In 5 years, tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. So, wale wanaongea mambo mingi, wajitayarishe kwa hii mtihani. Wasiongee tu hivi. They must have a plan. And that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. So, usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Na kuna wengi ni viongozi, wanajiita wasomi, wanajiita viongozi, lakini kila wanapoamka na kulala, kwa magazeti, vyombo vya habari, ni kutafuta tu makosa na kusema yale ambaye yote ambaye hayajafanyika katika taifa hili. Ni kama watu wamesahau shida zote zile ambazo tumepambana nazo mpaka pahali umefikisha taifa. Mimi ningependa kukuomba kufuatilia ule mwelekeo ambaye Kasisi Dr. Lang'at alikueleza kwamba zidi kutia bidii unapowatumikia wananchi wa Kenya na kupambana na hali na challenges zile ambazo unapatana naye katika nchi yetu. Itafika siku moja ambaye historia itaandikwa na wananchi watakumbuka yale mazuri yote ambaye uliwafanyia. Nimejaribu kuangalia this Ruto must go, haitoki kwa Kenya mzima. Haitoki kwa Kenya. Inatoka kwa sehemu fulani na ni watu fulani wanajaribu kuleta hiyo maneno. But let me tell you, Your Excellency, we are watching. We are watching. Must go ni koiye tengek. Must go ni koiye boriet. Komakiyoni, olen nee tuyoni? Onde gazetisiek, ak osir en Kiswahili, ak osir ot en Kiingereza, ak osir en chekibore English, anan agenge choto. Noto chitab Kalenjin ko ng'alalet noto kobo kandoik alak chekamiten ak President William Ruto en konoretab neki MP nebo Chepalungu ne kora kiki minister en kasarta age en serikalit nebo President Daniel Toroitich arap Moi, noto ko John Koech nekikonori en Olbutyo en county nebo Bomet. Ketestai kokakobit kurset en serikalitab emoni koker kole kaisub kou ole makat arorutik chemiten en budget netelelchin boisietab lekutab emet kila kenyit angot komoche kobit bandab tai netogunot. Ak kobit kursonoto kasarta nekaimong kibagengeit nebo Institute of Public Finance Kenya, IPF, arorutiet nenaat ko shadow budget neiboru tuguk cheterter cheboto ortinwek chemakat keboisien asikoityi emet makutikchik chebo bandab tai kotiengei rabinik chebitunotin. Alak en biik chekang'alal en tuiyonotok koboto ofisayat neo en IPF, Dr. James Muraguri ak MP nebo Kiharu Ndindi Nyoro ne en tai koki nebo ng'echeret en committee nebo budget en bunge nebo National Assembly. We cannot just talk about an allocation of 204 billion in the financial year 25-26 if we are not going to absorb all this budget. We are doing a disservice to the citizens by, you know, just giving very good numbers, yet we know that our money will not be utilized in a manner that is delivering expected services to the citizens. My experience as chairman of budget, budget is not the one we read. This is the hard truth. The budget of Kenya is called exchequer. The budget is not the one we read. The one we read remains there. When you have a country where there is a discrepancy between what you budget for and how much you can raise as revenue. So what we budget for is not the budget. What you fund is the budget. So in the financial year 23-24, the State Department for Medical Services was allocated 105 billion, which was about 78% of the health budget, but only absorbed 81% of the budget. And this is a decline compared to the financial year 22-23, where the budget absorbed was 87%. Public health and professional standards, it was allocated 29 billion. That is 22% of the health sector budget. It was able to absorb 87%. You have to make a choice as a country between managing politics and delivering. What am I trying to say? There is no better way of showing what you want to do other than through the budget allocations. Now, if what you want to achieve, for example, is roads, if what we want to achieve as a country is healthcare, if what we want to achieve is in education, then just follow the budget. Go check how much has been allocated. And therefore, that will speak more than the words. Because you budget 700 billion, by the close of the financial year, you are less in revenue collection by 300 billion. You can't cut payment of interest rate. Neither can you cut any part of CFS. You can't cut salaries. There is a part you can't cut, for example, FPE. Part of recurrent, for example, is free basic education. There is nothing you can do about that. So what usually happens, when Treasury receives money, revenue, they fund all those things, other things as priority. The last one to be funded is development. So in that development then, it is the one that takes the hit and the cut when there is a downsize or a downgrade in revenue collection. Ak kakecher kipsomaninik chebunu korik chemaimuchigei chekinyor boroindo nebo kotestai ak somanenywan kobun toretet nebo benkit nebo Equity kokiljigei somanenywan. Nito ko asikomuch kokanapta sobonwekwak ak konyorunen kelchin boroinwek cheterter chebitu chebo somanet ak boisionik. Ngenyoru report neng'eten county nebo Uasin Gishu neibwech Isaac Kogei. Kong'ololjin kipsomaninik chekinyor boroindo noton nebo Wings to Fly ak Elimu Scholarship chemite eng Form 3 ak Form 4 eng Annual Congress noton nebo 16 eng sukulitab tibik noton nebo Turbo Girls, komwa CEO noton nebo Equity Group Holdings Limited, Dr. James Mwangi, kole program noton kitoi kou Equity kowendi kotoreti kokochi icheket cherset ak kamang'unet eng somanet. The objective of this, as we said, is to bring those students together, beneficiaries of scholarships, so that we can remind them constantly of their obligations. But it's also an opportunity because most of the beneficiaries, 87% are partial orphans or orphans, to give them love, to give them encouragement, and to give them really conversations that a parent should be having with their students so that they are like any other child. Kamwa Dr. Mwangi kole akoi nguno ko kokomuch koityi kipsomaninik chesire 60000 chekotononchi eng somanet, mising ko icheket chebunu korik chotok chemaimuchigei. Program has now reached 60,000 students, and these 60,000 students are split in between Wings to Fly and Elimu Scholars. Elimu Scholarship is a program by the government supported by the World Bank to expand the great work of Wings to Fly. It is then phased into the next level. Those who get A's and A minuses from the program, last year there were 363, join the students in the country who get 84 points or A's of 84 points, the best girl and the best boy in every county. And we bring them together into an internship program called the Equity Leadership Program. Mwae Dr. Mwangi kole eng arawetab sisit nenyonei kotete koityi benkinotok kipsomaninik chebo Form 2 eng emet komugul ole tetei koboisie chepkondok cheite silingisiek milionisiek 500 ole boibochin ine chongindab kipsomaninik chekomuch konyorchigei boroindo nebo kochut universities chechang eng emet komugul ak konyorchigei boisionik. Form 2s who will be having their congresses in August. We have set aside 500 million shillings. This covers their stay in the boot camps, as we call them, or in the congress sites or the centers. It covers their transport from their homes and back to their homes after the congress, and it also covers the logistics of making it happen, getting the partners, getting the mentors, and getting the coaches that comes to speak to them. Akot kounotok chong'indab kipsomaninik chutok bunu korik chotok chemaimuchigei konyoru boroindo noton nebo konetkei tukuk chechang eng benkit noton nebo Equity. Kong'etekei sukulit noton nebo Turbo Girls nemite eng county noton nebo Uasin Gishu, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Isaac Kogei. Ak makat kikochi konetisiet neititaat konetik cheechen chebo sukulishekab secondary eng kasarta nechopchinkei sukulishek chotok kotai kipsomaninik chebo grade 10. Chuto ko kipsomaninik chebunu tetutiet nelel nebo somanet nebo CBC chebendi kochute senior secondary en kenyit nenyone nebo 2026. Kinyoru report neng'eten county nebo Elgeyo Marakwet nekachobwech Andrew Kimeto. Eng kasarta netetat kotoige somanetab senior secondary eng kenyit nenyone eng tetutiet nelel nebo somanet nebo CBC, kotesetai serikali kokochini konetisiet konetik cheechen chebo high schools kotinygei ak tetutiet noto lel nebo CBC. Eng county nebo Elgeyo Marakwet kokanyor konetisionoto konetik cheechen chebo sukulishekab high school 142 kobun kibagengeitab Institute of Sciences, Mathematics, Technology in Africa. We call that age-based. So this is age. So when they are between age 3 to 5. Kosubkei ak George Kiruja kobun kibagenge noto kong'ong kole asikosulda eng oret neititaat tetutionoto bo CBC komakat kikochi konetisiet neititaat konetik choto echen akobo mokutik choto bo CBC. We are conducting secondary schools, senior schools principals workshop, and we have a theme for the workshop, and the theme for this workshop is to enhance the capacity of the secondary schools stroke senior school principals to be able to manage the transition. We want to build their capacity so that the transition is going to, of course, when we talk of transition, is we are aware that CBC that was rolled out in the year 2017 is now at grade 9, and by next year, 2026, these learners are expected to transit to senior school, and these are the schools that are under the leadership of the participants of this workshop. Kotinygei ak konetik choto echen eng kwenutab kibagengeit netelelchin icheket nebo Kenya Secondary Schools Heads Association kobun nebo ngecheret Michael Cheruyot komwa kole chobotin sukulishekab secondary eng county nebo Elgeyo Marakwet kotach kipsomaninik choto bo grade 10 akotes komwa kole tesetai eng nguni keteche classrooms ak tukuk alak chekiboisie eng kasuldaetab tetutiet noto bo somanetab senior secondary eng sukulishek choto. I want to say that we are well prepared for this. In the past, we have had training for the county dialogue, which was started last month. Now we are bringing in all the principals from Elgeyo Marakwet to in preparation for the grade 9 students. So I think we are well prepared, and for now we are trying to ensure that everybody knows the pathways, so that each school will prepare the pathways that they think they are prepared, because based on resources that are in school currently. Otherwise, I think for us, we are ready for the system. Kong'ete county nebo Elgeyo Marakwet, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Andrew Kimeto. Ak kakomwa minista nebo letaetab logoiwek ak muswoknotetab kasari William Kabogo kole nyolu en biik che tesetai kobotisien timwek cheterter chebo serikali en tetutiet nenaat ko shamba system koker kole katestai kokol ketik en timwek chotok. Ng'ololi en komosta nebo Chebilat en Aldai, county nebo Nandi, ko en igorta nebo kolsetab ketik komwa Kabogo kole notok ko oret agenge nekiboisien keityi maketab serikali nebo koker kole kakikol ketik billion 15 en kenyisiek chemiten tai. Kinyoru report nebo Cornelius Keter. Kondochin kolsetab ketik eng tumdab chebilat nemiten kot neking'oten ng'atutik nebo Aldai komwa Cabinet Secretary nebo Information, Communication and Digital Economy William Kabogo kole nyolu kechomchi biik kobotis eng tumwekab serikali ne naat ko shamba system asikomuch koribok ketik, ng'alek chekarob eut gavana nebo county nebo Nandi Stephen Sang. Na hiyo maneno ya kulima hapo ndani mimi naunga mkono, lakini mchunge miti, si ndio? Miti huchukua miezi 3 ndio ishike vizuri, au sio namna hiyo? Kwa hivyo baada ya miezi 3 wacheni hawa walime bwana. Au sio namna hiyo? Kabisa, protocol iko. Kwa hivyo ni umuhimu sana kuweza kupanda miti katika taifa letu la Kenya. Hii miche hii ni pesa mingi. To raise this number of trees, 10,000 seedlings is not easy. It will be imprudent for us to raise, get resources, plant the seedlings, and tomorrow we cannot be able to account. And that explains why kuna forest mingi tunazidi kupanda miti, lakini miti haimei. Ni kwa sababu hatujapata mtu wa kuchunga miti kiasi, kwa njia ya halali. Allow the community to coexist with the forest. Allow them to take care of these trees and ensure that, na ikikuja ikifikia mbele kidogo hivi, hakuna mtu atafukuza hao, wao wenyewe hakuna kitu itamea. So wenyewe watatoka tu because tayari miti itakuwa imemea. Kamwa Gavana Sang kole takomi ng'weny koitetab ketik eng county nebo Nandi ole tetei kotes forest cover akoi kebeberta 40%, ole kamwa MP nebo Aldai Marianne Kitany kole wendi kokochin kipsomaninik ketikab tekat eng sukulishek tugul chemitei eng Aldai. Hii 16% yetu kama Nandi sio percentage mzuri. That Nandi County, with the rain that we have, we cannot be talking about 16%. And that is why we are committed, working with the national government, working with your ministry, to ensure that before the end of this year, we have pushed that percentage to 20%, and by 2030, ile president amesema, when we are done with our 15, the quota ama percentage yetu ya 15 billion trees, we want to push Nandi County to 40%. Lakini kwa hii mambo ya forest, sisi kama Aldai constituency tumeamua tusaidiane na president kupanda 15 billion trees, na kila shule ya Aldai constituency inapanda bamboo kwa fence yao. So kuna bamboo tuna distribute kwa every school in Aldai constituency. I have a total of 149 primary schools and 52 secondary schools ambayo tutapanda bamboo ikue fence. Eng kasarata kosom Kitany Ministry nebo Information kokoch meng'ikab Aldai internet ole kale mamitei internet kebeberatak bo Aldai nga chang neranik chemokchingei kosuldae boisionik cheterter chebitunotin eng internet. Umesikia hakuna digital superhighway hapa, na tuko na vijana wanataka kwenda internet kufanya dance na kufanya hiyo vitu yao wanafanya. Kuna kila mtu hapa, kila siku hizi, kila kitu ya government iko ICT, na wananunua bundles pesa mingi. Lakini ukituwekea hiyo fiber tumesema hapa, itakuwa kitu mzuri. Ya pili, last year mlikuwa hapa hii forest, na tunafurahi kwa sababu mmeadapt hii forest yetu, na mlituahidi kuwa mtatupatia computers. Mwaka imeisha, tuko mwaka ingine. Sijui mnataka tufike 2027 bado tukiomba tu computer? Kong'ete taonitab Kapsabet eng county nebo Nandi, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Cornelius Keter. Ak chitab Kalenjin koibata report notok bo Cornelius Keter, kibendi kemunyi eng kasarta nenwach keite let nebo kamung'et noto nebo logoiab emet nekaibu logoi koneret nebo kabarunoik ko Naomi Cherotich. Kainenyun ko Victor Korir, matiloitu amun nematyan koitun kebeberta nebo oeng nebo tetutiet notok bo Ikweny Emet ele kibendi kenyoru tondenyon en oliep studio ko notok testai iker Kass TV.